One. Oh, para ma-start. Ayan dyan. Brownie. One. Mga green pa ko. Okay, game. Oh, the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this life which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Diba? Laban na, sino kalaban niya? Laban na sila. Si Skyly pa. Depending. Okay. Yellow, green, orange. Yellow, green, violet, blue. Green, pink. Orange, pink, violet, blue, yellow, pink, orange, yellow, orange, pink, violet, blue. Blue na-touch ni Brent yung blue. Ano ba? Hindi pa. Delayed yung delayed. Wala pa. Sa violet pa lang siya. Oh, yellow, Game. Bilisan mo, Juby. green, white, orange, pink, yellow, green, blue, violet, pink. Panalo si Yumi. Yellow, green, blue, orange, yellow, blue. Sige, sino naman? Yellow, blue, pink, purple, orange, yellow, pink, blue, green. Okay. Mabilis. Mabilis. Pink, yellow, blue, green, orange, yellow, purple, orange, yellow, pink, blue, purple, green, yellow, orange, yellow, orange, yellow, orange, pink. Green. Panalo si Star! Yay! Yay! O, pili ka na. Pili ka. Doon. Doon, ayun, pili ka. Yung chocolate. Go. Yay! Yellow, blue, yellow, purple, orange, yellow, green, orange, blue, pink, yellow. Go, 1, 2, 3, go. Purple. Dali, bilisan mo. Ikaw na, Juby. Pink, yellow, green, orange. Ayaw niyo magpatalo, ha? Blue, pink, yellow, Game. yellow, pink, orange, green, blue, violet, purple. Game. Okay, pink, yellow, blue, green, violet,
Game. Pink, yellow, orange, purple, blue. Yellow, pink, blue, orange. Pink, yellow, pink. May natalo na. Orange, pink, yellow, blue, You got this, Mama. Sige, ano nga? Pink. green. Okay, ibay natin ang Tagalog. Okay, 1, 2, 3. Verde. Wala ako kanina eh. Ikaw na. Ay, go. Sige ka, Jonathan daw. Okay. Nak. 1, 2, 3, go. Orange. Blue, yellow, blue, yellow, blue, orange, blue, orange. Oh! Green, blue, green, pink, green, blue, orange, green, blue, purple, pink, yellow, blue, yellow, pink, green. Want to watch it? Si Kayla. Ah, nabigay na si Kayla. Okay na. Si Kylie na, Kylie. Ay, si Starly. Bakit sexy? Wow, galing. Ay, oo nga. Si Jaden din dalawa. Si Boy. Ang bilis naman, Adi. Thank you. Tita Bianca.
si mama ko. Thank you. Si Jayden na. Eh, nasa ano pang regalo niya? Nasa sorting center pa. Explain mo, Bianca! Laki ng regalo eh. Yun ang paldo! Si Claudia ang paldo! Sino to? Kay Natalie pala yung nasa lakos na paper bag eh. Ay, ayok! Mamis daw, mamis. Ang cute ni Natalie. Ako, wait na lang pala siya. Akala mo na nasa sarap. Kailangan ko talaga yan. Thank you so much. Oo nga, wala tayong kain. Mama, Thank you! thank you. Si Tita May, meron na si Tita May. Thank you, Mi! Kailangan ko talaga to. Ay, Tita Jindy! Nasa likod na Hindi niya ata ano. Jindy, sa likod ni Tito Vito. Tita Jill! Thank you! Thank you, Yumi! Tita Bianca. Tita Jill, sakto. Meron. Naman yung aso. Bumalik na naman siya. Thank you. Ay, Meron ba may rosary sa inyo? Ang plastic ka! Plastic ka! Dali, Kailangan yun. Ang bag mo. Ako hanap. Ang bag mo. Oh, lahat na yan! Okay, wait, wait ka na, wait ka. Lahat na yan!
Ganyan nga yung mga nakikita ko. Dalawa yung gift ni Brent eh. Wow. Habon. Si Jaden din dalawa. Kasi boy. Wala si Ate eh. Hindi wala ito na yung kaya. Ganun talaga. Nyaka yun. Cloudy. Doktor kasi mama mo. Naka-video ako na. Ang naglamat. Wala ulit. Naisip ba yun? Ano lang ang masaya? Akin yung extra. Bakit parang hindi kayo masaya sa ano ko? Para kayo nagbebenta sa kanto ah. Ratag. Ito si Brent. Daddy! I'm here! Okay, picture na. Game. Game. Okay, 1, 2. Ito muna para may harap mo may lagayan ng G. Baka pansit ka to, wait lang! Ako muna. Ito muna isa. Something red. Gift talaga namin sa inyo. Tapos na. Okay. Natalie. Huli ako. Dali na. Ako meron to. Ready? 1, 2, 3. Uy, wag ka dyan! Ay, naayos ka. Diyan, nalis ka dyan. Para di ma... Ayaw, mama. Yan. Mamaya. Isa mo yan na. 1. Parang malungkot kayo.
Bilang tumahimik ah. Ang ingay. Hindi sinuli. Oh, ikot. Magayway. Magayway. Pero grabe ha. Napaka-happy na kami kwentang nagkakulang ng Magaling ka lang ba tayo? Meron ka pa, wag tigil mo na. Picture tayo, picture. Go, Jaden, go, friend. Si Jaden, seryoso. Only one. Oh, oh, sige. Oh, hawakan niyo yung gifts niyo. Go, Natalie. Oh, game. Bakit may bayong dyan? Ay! Ay! Si Cloud! Ah! Bakit ang dami nun? Ating dalawa. Yumi. Yung ah! Sige, ikaw, Yumi. Asan toothbrush mo? Oy, wala siyang toothbrush. Si Yumi wala. Oh, iyan na sa'yo na. Oh, okay. Okay. Ayan na si Brent. Oh, go. Ah! Ay, nakakatuwa. Oh, sige na dyan. Si ano na, Jaden. Okay. Ah! Bakit wala si ano? Ano ba, Adi? Ikaw na? Okay, Adi muna. Wait lang. O, si Oy, kay Adi. Starly yan, Yumi, meron ka na. Wait lang, ano. Ate, something Only one lang. useful. Wait lang. Okay. Oh, wait lang. Something useful. Go. Okay, game. Okay. One. Ah! Bakit dalawa? Last. Ako na ng magbubuhos. Last. Kasi Adi. O, game last. Ayun na! Yumi, isa lang, Yumi ka.
ilan na? Ay, sa akin mo lang. Sige. Okay lang yan. O, si Starly daw. Okay. Hindi, hanapin na lang nila yung pangalan nila. Hanapin na lang yung pangalan. Hanapin na lang nila yung pangalan nila, sabihin mo. Nakakapagod pala to. O, malamamit lang. Ayun pa, ayun pa. Oh, game. Sino na? Oh, wala na. Okay. Bakit si sexy? Go eat, girls! In, out, in, shake, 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 in, shake, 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 in, out, shake, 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 in, left, out, right, out, in, Oh, shake, shake, shake. shake, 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 in, out, in, out, in, out. Move to the left. Move to the right. Shake, shake, shake. In, out, in, out. Shake, shake, shake. Move to the left. Move to the right. Shake, shake na lang. Shake, shake. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Thank you! Tita Bianca. Tita Bianca, ayun si Tita Bianca. Binibidyo ko dito. Ewan ko sa'yo. Thank you. Ay, meron si mama ko. Thank you.
Dali. Nasaan itong regalo niya? Nasa sorting center pa. Yakar, sabi niya gano'n. Yakar, sabi niya, wala akong wala. At the sorting center. Explain mo, Bianca! Laki ng regalo eh. Yun ang paldo! Si Claudia ang paldo! Sino to? Kay Natalie pala yung nasa lakos na paper bag eh. Ay, payong! Mamis daw, mamis. Ang cute ni Natalie. Ako, wait na lang pala siya. Akala mo na nasa sarap. Kailangan ko talaga yan. Thank you so much. Oo nga, wala tayong kain. Mama, Thank you! thank you. Si Tita May, meron na si Tita May. Thank you, Mi! Kailangan ko talaga to. Ay, Tita Jane D. Nasa likod na Want to watch it? Si Kayla. Ah, nabigay na si Kayla. Okay na. Si Skyly na, Skyly. Ay, si Starly. Tapos, si Jaden din dalawa. Si Boy. Ang bilis naman, Adi. Eto po lang. Si Jaden seryoso.